وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب نفقة الأقارب والمماليك والبهائم. تجب أو تتمتها لأبويه وإن علوا، ولولده وإن سفل، حتى ذوي الأرحام منهم حجبه معسر أو لا، وكل من يرثه بفرض أو تعصيب لا برحم سوى عمودي نسبه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, himo jokki, himo soggande en ɗo ɓe neɗɗo on waɗɗii dépensugol. O fuɗɗori no waɗɗori non, no farlori non, maa no ɓuri hittirde non. Fuɗɗori sonnaajo on tigi on taw. Sonnaajo on tigi on, si feƴƴi hoore makko, kanko dépense ko dépensata hoore makko, ko sonnaajo makko on heedi ɗon. Hay mawɓe makko ɓe, ndaare no waɗiri tartiibu non. Tartiibu mantiki, ko nii haaniri. Goɗɗo arino tawi Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, "Indi dirhamu, aw indi dinarun, unfiqhu ala man?" O wi'i, "Miɗo mari mbuuɗu gooto. Ko hombo mi dépensata o mbuuɗu ɗo?" O wi'i, "Ibda bi nafsika, hoore ma taw." O wi'i, "Wa indi dinarun akhar. Miɗo mari kadi mbuuɗu goɗɗo goo, on ɗon kadi ko hombo?" O wi'i, "Anfiqhu ala zawjika wa zawjatika." Zawjika wa zawjatika, si tawi ɗon no arda hay si a waɗaali alamatu ta'anis. Nafku ɓeyngu ma. Wala indi dirhamu aw dinarun akhar. Unfiqhu ala man? Wala anfiqhu ala waladika. Ɓiɗɗo ma. Fuɗɗori hoore ma, ɓeyngu ma, ɓiɗɗo ma. Aroy non, mawɓe ɓen ko yeeso aroyi. O yewti en fii ɓeyngu on tigi, dépense makko on no waɗɗii mo e ko honɗum o dépensata. En tant que ko ɓeyngu taw ɓe seedaali. O addani en qaydu ko wonde, ko honde dépense ɓeyngu on tigi waɗɗotoo mo, ko fannin ɓeyngu makko no e konngol makko. Tawa junngo makko kadi no waawi hewtugol ɓeyngu makko. O yewti en ɗum ɗon fow, si tawii sonnaajo on salanike moodi mum, salorii hoore muuɗum, imma o murti, o yaari ka mawɓe makko ɓen, maa o yaari nokku goo, maa o jokkii goɗɗum ko naa farilla, ko tawata ɗum ɗon haɗay moodi makko dakmitagol e makko, hay si ko dewal. Haray dépense on fawaaki, o walanno en si o tawi moodi makko no ɗon, o hoori korka naafe. Ɓay moodi makko haray si hatonjini e makko ñalorma, o waawataa dakmitaade e makko, haray o bonnanii mo korka kan. Hara dépense on fawaaki mo, yewtu ɗum ɗon o gayni. O wattani en ɗon wonde si tawi sonnaajo on, on tigi accitii mo, hara ko accitaaɗo. Si tawi ko accitaande nde tawata gorko on no waawi artirde mo, ɗon kadi o wowolno o inni dépense on no fawii mo. Haray ko debbo woni alaa woo, ko ñalaande. Ɗum ɗon en gayno ɗum ɗon. O holli en non ko fewndo honde o dépense waɗɗantoo sonnaajo on, waɗɗo e hoore moodi makko. O yewtuno en ko wonde ko si tawi sonnaajo on addaama ka makko, maa sonnaajo on aranii hoore muuɗum. So o jombi sonnaajo on, ɓe jogike mo ton, ka maɓɓe ton, ɓe ni jooni haa ka vacances. Tawi, awa dépense on kadi ko haa ka vacances. Ɗun ɗoo qaa'ida on, dépense on, ko fewtondiri, ko coggu dakmitagol e sonnaajo on. Si ɗun ɗaa kalike tun, ɗun ɗaa kadi yo kalo. Ɗun ɗon o yewtino en ɗun ɗon. Wonde si tawii gorko on kadi yahii o accii ɗon sonnaajo makko on, ko yo accudu mo e dépense, maadaama ko kanko gorko on yahi acci mo. Ko debbo on yahi acci mo, hay si ko gorko on newnani mo, si tawii debbo on ko haaju mun yahi, o alaa dépense fes. Kono si gorko on accii ɓeyngu muɗum ka mun e konngol muɗum, o aynike mo yahi, ko yo dépense mo. O accaali dépense. Kono no anndaa jawdi makko no nokku kaari, no waawi henndeede, yo itte ɗon ɓeyngu makko dépense o. Si o accaa jawdi hay nokku, si tawii no woodi ka debbo on ñawloo, e innde gorko on, si gorko on ari e yoɓa, yo debbo on ñawlo. Si ɗun heɓaaki, yo debbo on ɗaɓɓu ka rewata woo, o heɓa dépense, o winnda ɗon. Si gorko on ari woo, ko yo yoɓu fow. Si tawii non ɗun ɗon fow heɓaaki, debbo on alaa ka heɓira hay nokku, ka ñawloo, gorko on accaa, haray debbo on no jogii haqqee firtugol dewgal ngal yaara nokku goo. E njanngu no haa ɗoo. O ari ngal dambugal ɗoo, o wi'i baabu dambugal nafaqatil aqaaribi, sifotoongal fii nafqugol, dépensugol ɓattondiraaɓe. Enɗan, siɓɓe. Wal mamaaliki e jeyaaɓe, ɓe on tigi jeyri ka junngo muuɗum ñaamo. Wal bahaa'imi e mummunteeji ɗi on tigi woni e ne'ude. Ɗun ɗoo kadi yarli haray dépensugol ɗun no fawii mo. O fuɗɗori ko ɓuri waɗɗaade kon e ɓee ɗoo, ɗun ko ɓattondiraaɓe ɓen. Ɓen ɓattondiraaɓe kadi ko hombo ɓuri e tentude dépense muuɗum? Ko mawɓe on tigi ɓen. O wi'i, tajibu, ay, tajibu nafaqatu kaamilatan, dépense on fow no waɗɗii wonande dépenseteeɗo mo maraa hay fus, maraa fuɗɗoode. Hara dépense makko on fow fawike mo dépense on fawi on, aw tatimmatuha, maa timmoode dépense on no waɗɗoo e hoore ɓiɗɗo on, si tawii mawɓe ɓen no mari fuɗɗoode. Ɗun no waɗɗanoo li abawayhi, wonande baaba makko kanko ɓiɗɗo alɗuɗo on. Ɓiɗɗo alɗuɗo on, dépense complet timmuɗo wonande mawɓe makko ɓen, ɗun ko yum makko e ben makko, no fawii mo kanko. Ɓe maraa hay fuɗɗoode. Maa timmoode nden, si ɓe mari feccere, kono ndeya feccere ɗimmere ɓe maraa, hara nden feccere ɗon fawike mo kanko ɓiɗɗo on. O wi'i, li abawayhi, wonande baabiraaɓe makko ɓen ɗiɗo. Ɗoo ko tasniya ala ghayril qiyas, ko waɗugol ɗiɗi, ɗimmutugol ngol yaada e qiyas on. Ɓay sinaa ɗun qiyas on, a wattaa huunde tasniya, sinaa hara mufradu majje on ko gootum. Inna rajulun wa rajulun rajulaani. Baytun wa baytun baytaani. Kitaabun wa kitaabun kitaabaani. Kono abun wa ummun, wi'a abawaani. Rajulun wa mar'atun, inna rajulaani ma imra'ataani, ɗun ɗon alaa. Kono ɗoo hiɓe ittintinni. Ɓe ittintinni Abubakar e Umar, ɓe inna Umaraani. Shamsu wal qamar, ɓe inna qamaraani. Al abu wal um, ɓe inna abawaani. Li abawayhi, wonande jibinɓe makko ɓen ɗo, baabiraaɓe makko ɓen ɗiɗo, ko neene e baaba, wa in alaw, hay si ɓe toowi, faandaa ɗon ko soro on e pati. Ben soro e yumma pati. Ɗon haa ka hattoy dow, si hiɓe wuuri. Si tawi neɗɗo wuuridi e yumma pati mum, tawi ɓe mara, dépense maɓɓe no fawii mo. O wuuridi e ben ben makko, ɓe mara, dépense maɓɓe on no fawii mo. Ɗoo woni goo. Wa li waladihi, e ɓiɓɓe makko ɓen. Walad, ɓiɗɗo, so yinɗo walad, haray ɓiɗɗo debbo no naati ɗon, ɓiɗɗo gorko no naati ɗon. Sa wi ibnu, ɗun ko ɓiɗɗo gorko on tun, bint, ɓiɗɗo debbo on tun. Kono sa wi walad, ɗun ɗon haray ko fow ɓiɓɓe makko ɓen kadi. Dépense ɓiɓɓe makko ɓen, si ɓe maraa hay fus, dépense maɓɓe, ka fuɗɗi haa ka hatti o fop makko, no waɗɗii e hoore makko kanko baabiraawo on. Si ɓe mari fuɗɗoode, haray timmintinnugol ɗun ɗon kadi no fawii mo. O wi'i, "Wa in safula," safala ɗoo, "wa in safula," hay si tawii non cippoyke ley, ɗun woni taaniraawo on, maa tantiraawo on, maa jaatiraawo ɗon haa ka hattoy ley. Si on tigi mara, haray dépense on fawike oo ɗoo soriraawo, maa soro soro. Hatta dhawil arhami minhum, hay joomiraaɓe enɗanji e maɓɓe ɓe tawata ronataa. No woodi pati mo ronataa ka. Ɓe inna aljaddul fasida. Wano hombo? Jaddul fasida. Ha? Awil jaddal fasida. Ana ummu ummil abi, ma ummu abil abi. E konngol jumhur en, on ɗon jadda fasida. Ummu abil ummi, on ko jadda fasida bil ijma. Al jaddul fasid, abul ummi, ben yumma aaden. Ko soro makko ka, ɓen ɗon ɓe ronataa on tigi. Ɓen ɗon ko zawul arham. Hay ɓen ɗon, ka on tigi, ɓe on tigi cippi e mum ɓen, woni si ɓe ronay on tigi kan, ɗun kan fow no fottana. Ɓe ronataa ɓen e maɓɓe, hay ɓen, si tawi on tigi wuuridii e maɓɓe, tawi ɓe mara fes, haray dépense maɓɓe on, si ɓe mara hay fus, ko yo on tigi ƴettu charge fop de A à Z. Si ɓe mari fuɗɗoode, ko yo timmintinnan ɓe. Ko non kadi ley iwɓe e makko ɓen, no ton taaniraaɓe goo ɓe ronataa ka. Wano ibnul binti, ɓiɗɗo maa debbo, ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe ronataa ma ka. Indi banuna, banu abna'ina wa banatuna, banuhunna abna'u rijalil aba'idi. Ɓay jooni on no waawi tawa an ko bari yetteteɗaa, tawa on ko soo yettetee. Ka. Sa ƴetti jooni ɓiɗɗo ma debbo, a okki yette soojo, ko an ko a yette bariijo. O heɓoyi ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen ko honno ɓe wiyetee? Yettetee. Ko soo ɓe yettetee. Idan, ɓen no ɓe ronataa ma. An kadi a ronataa ɓe. Kono si wonii jooni a wuuridii e goɗɗo e ɓen, tawi o maraa fus, maraa ka o dépensora hay nokku. Dépense makko on no fawi ma, ma timmintinnangol mo si o mari fuɗɗoode. O wi, "Hajabahu mu'sirun aw laa." Woni non wirni, lombike hakkunde maɓɓe, kanko dépensoowo on, galo on, e o dépenseteeɗo, e sattiraaɗo, baaso. Dépense on no fawi. Ko honɗun woni maanaa mun? Neɗɗo wuurida ben mun e soro mun. Ben makko ko baaso, soro makko ko baaso. Ɗan anndi ɗon si ko ndondi, soro makko ronataa, ben makko no wuuri. Ben makko no wirni soro makko e makko, kono ben makko ko baaso kañun kadi. Idan ɗun ɗon haɗata haray dépense soro makko no fawii mo. Fii kala ka ndondi, ben makko no baari soro makko. Ben makko baaray soro makko ka ndondi, kono baarataa soro makko ka dépense. Ko ɗun woni ko faandii ɗoo. Kono jooni ɓiɗɗo maa e ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa, Ɗa wuuridi e ɓiɗɗo maa e ɓiɗɗo makko. Ɓiɗɗo maa on ko baaso, ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa on ko baaso. Ɗoo kadi dépense ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa on no fawi ma. Ɗaani si ko ndondi, ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa on ronataa ma, ɓiɗɗo maa on no ɗon. Idan o haɗay mo ronugol, kono o haɗataa mo dépensegol. Ko ɗum o wi'i, foti on ɗon lombiiɗo hakkunde maɓɓe, waawayɗo wirnude wonɗo ɓaawo mun on ka ndondi, himo woodi maa o woodaa fow, tefaaka, yeynaaka. Tawde tun kanko, ko imma himo jeyaa e ɓe iwɗaa e mun ɓen, maa himo jeyaa e iwɓe e maa ɓen, haray dépense makko on no fawi ma. So o maraa hay fus, dépense on fuu, si mo mari ko yonata, timmintinnangol mo. Ɗo, ɗum ɗo woni amuday an-nasab. Wattanil amuday an-nasab. Ɗum ko ɓe on tigi iwi e mum ɓen. Direct jon ko ben on tigi e yumma makko. Indirect on ko mawɓe ɓen ɗon ɓen. Ɓen ɗon kadi mawɓe mum ɓen. Ɓen ɗon kadi mawɓe mum ko non ƴawri. Ɓay si ɓeya too jibinaano ɓee ɗa, ɓee ɗa jibintaa ɓee ɗoo. Si ɓee ɗoo jibinanooka, ɓen ɗon jibintaano ma. Ɗum ɓey ka on tigi cippori ɗon. Ɓiɓɓe taaniraaɓe, tantiraaɓe, tanti tantiraaɓe, ɓen ɗon kadi fuu ko e maa iwi. Miske ko an jibini ɓiɗɗo on. Ko ɓay a jibini ɓiɗɗo on, si ɓiɗɗo on jibini ɓiɗɗo mum. Ko ɓay on ɗon jibini ɓiɗɗo mum on, si on ɓiɗɗo ɗon kadi jibinoyi goɗɗo goo, ko non ɗon kadi haa ka hattoy ley. Foti o addoyay no gasa yeeso, foti ɓe ronete, maa ɓe ronataa ma. Foti goɗɗo no lombi hakkunde mon, wirnayɗo mo ka ndondi foti lombaaki. Ko non kadi wa tajibu, ay wa tajibu nafaqatu, wa kullu man yarithuhu bi fardin aw ta'sibin. Dépense no fawi on tigi. Fawanii wonande kala ronayɗo mo. Ronira mo farilla, maa ronira mo aasibagol. Gasayɗo ma ronde on. Woni ko o ronirte ko farilla. No anndi woodi happanaaɓe. Ɓiɗɗo debbo no happana bandiraawo, neene gooto, baaba gooto no happana, ko non bandiraawo baaba gooto. Ko non musiɗɗo neene gooto, woni ko gorko, woni ko debbo, ɓee ɗoo no happana. Ko ronata kon ko fard. No waɗna ta'sib, asibotooɓe ɓen, en janngiino, en janngi damal faraid ka, en janngaali tan. En janngiino. Asibotooɓe ɓen, baaba gooto ma, neene gooto, baaba gooto ma gorko, ma baaba gooto ma gorko, bappa ma, e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, ɓee ɗoo ko asibantooɓe hoore muɗum, ko non baaba e soro, ɓen ko asibantooɓe hoore mum. Wano non, no o ronirma o, no o ronirma. Si tawii on wuuridii kanko o mara fus, dépense makko on fop fawike ma. Himo mari seeɗa ko yonata, timmintinnangol mo ɗon haa yonana mo no farli ma an. O wi'i, "Laa bi rahimin, wonaa enɗan, roniroowo ma sabu enɗan." Siwa amuday annasabi, si wonaa tugaale ɗiɗi asko ɗen. Rahim, zawul arham. E konngol Imam Ahmad, e woɓɓe goo e ahlul hadith, wonde zawul arham no rona si alaa sinaa kamɓe. En jannguno ton. Jooni, ibnul bint ko zawul arham, al amma, al khala, wal khal, wa al ammu lil ummi, wa ibnul ammi lil umm, wa awladu al ukhti, wa bintul akhi, wa al jaddatu sawaqit, wal ajdadu saqitun. Ɓe ɗoo fof ko zawul arham. Aslan, ɓe ronataa few si ronoowo no woodi. Si tawii non ɓee ronooɓe marɓe geɓe, maa aasibotooɓe, hay gooto alaa. Yani jooni neɗɗo maaya, tawa ko acci o ko yaaye makko pet. O maraa neene, o maraa baaba, o maraa ɓiɗɗo, o maraa taaniraawo, o maraa siɗɗo, wonaa neene gooto, baaba gooto, wonaa baaba gooto. O maraa bappa, wonaa neene gooto, baaba gooto, baaba, wonaa baaba gooto, wonaa fus. Ko mari wo ko yaaye. Mo acci non 1 milliard. Ɗi ko honto naɓetee? Ko imma jonne ndi yaaye makko, maa naɓen ɗi ka Caisse nationale. Tawi ko hombo ɓuri handude e majji? Jumhuur en wi'i, hono Imam Malik, kamɓe inni, ko yo naɓe ka, ko julɓe ɓen fow jeyi. Naɓu ka jawle kafaaɗe ɗen wallintee ɗon, yo wallinoye ton. Imaamu Shaafi'i inni, إذا كان بيت المال منتظما, naɓete ton, إذا لم يكن منتظما، أخذت العامة. على كل, Imam Ahmad wi'i o moodi, وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. A jonna yaaye makko, ko ɓe enɗan, fii kala enɗan ɗan, yani no woodi enɗan goo ɓurɗan ɗan ɓattaade. Kono ɓay ɗan ɓatti ɗan alaa, pooɗen woɗɗuɗan ɗan adden. O wi'i ɗo kanko ɓen ɗon dépense maɓɓe waɗɗaaki ma. Masalan, o ittintino e no gasa, o ittintino e yaaye, parce que yaaye, an a ronay yaaye ma. Ko yaaye ma woni ronotaa ma. Maanaa mun dépense ma an fawaaki yaaye ma, kono dépense yaaye ma no fawi ma an. Ɓay an a ronay ɓe, ko woni kamɓe ɓe ronataa ma. Maanaa ɗo kadi dépense on, si tawii na amuday nasab, no waawi wa dépense on ka sonnaajo on. Si tawii on ɗiɗo non on ronindiray. Si o maraa, ko an dépensata mo. Si tawii ko an ronata mo, kanko o ronataa ma. Si ko kanko woni alaa, a dépensay mo. Si ko an woni alaa, kanko o dépensataa ma. Parce que si ko a marno, si a maayi o heɓataa, fii honɗun non o fawetee? الغنم بالغرم. Kono naa ɗon ɗo ɓuri sellude. Ɓuri sellude kon, hay ɗen enɗan maa, ɓe tawata si a maayi, ɓe ronataa ma. Si on wuuridii, tawi ɓe maraa, haray dépense maɓɓe no fawi ma. هذا هو نتيجة التحقيق. O ittintinni amuday nasab. Ɓe on tigi iwi e mun ɓen, ɓe tawata ronataa mo fes. Ɓee ɗoo, o ronataa, ɓe ronataa mo, kono ɓee ɗoo, si ɓe wuuridii, tawi kanko himo mari, kamɓe ɓe maraa, dépense maɓɓe no fawii mo. Si ɓe wuuridii, tawi kamɓe hiɓe mari, kanko o maraa, dépense makko no fawii ɓe. Ɗun non ɓe iwi e mun ɓen, e iwɓe e makko ɓen fow. Ɗe on serti e hawaashiiji ɗin. Si ko hawaashiiji ɗin, woni ko hawaashil qariba, woni ko hawaashil ba'iida, si tawi ɓe ronindirtaa fes, kanko ɗoo ko o yaari wonde hay gooto e maɓɓe dépense oya fawaaki ɗun. Wano jooni, bintul akh. Bintul akh, an bintu akhika, a ronataa mo, o ronataa ma. Si on ɗiɗo wuuridi, tawi jooni siɗɗo ma on alaa ɗon. Ko an e, jooni a jogii neene gooto gorko, neene gooto baaba gooto. On no mari ɓiɓɓe rewɓe. Kanko o maayiino. Jooni konti an ko a bappa maɓɓe. Ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Taban ɓiɓɓe worɓe ɓen naataa ɗon, puisque ɓiɓɓe worɓe ɓen, ɓe ronete, a ronay ɓe. Ko ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Jooni, ɓe non ɓe maraa hay huunde. Est-ce que dépense maɓɓe on no fawi ma? Masalan, ɓe jombaaka taho, ɓe maraa hay gooto mo ɓe tiggitoo sinaa an bappa. Kanko ɗoo, muujib konngol makko ngol ɗoo, ko haray dépense maɓɓe fawaaki ma. Si ko an kadi woni maraa, kamɓe hiɓe mari dépense ma fawaaki ɓe. Ko non o addiri ɗoo. Wi'uɗen, Na ɗum ɗo ɓuri sellude. O wi'i, "Sawa'un, foti non, warithahu al-akharu, woni oya ronii mo, ka akhin, wano siɗɗo, aw laa, maa o ronaali mo, ka ammatin, wano yaaye, wa atiqin, e rinɗinaaɗo." Ɓee ɗoo, haray dépense on no fawii on tigi, kono bi ma'rufin, ko beru no aada yaari non. Jooni o addi dépense on gaa no fawii. Dépense on non ko jelu? Jelu dépensata mawɓe maa ɓen si tawii ɓe maraa? Ko jelu dépensata ɓiɓɓe maa ɓen si ɓe maraa? Ko jelu dépensata taaniraaɓe maa ɓen si ɓe maraa? O siɗɗo maaɗa, neene gooto, baaba gooto maa, maa ɗum baaba gooto maa, maa yumma gooto maa, ɓee si maraa, ko jelu dépensata ɓe? Maa ɓiɓɓe neene gooto, baaba gooto maa on, ɓiɓɓe worɓe ɓen, maa baaba gooto maa on, si ɓe maraa, ko jelu dépensata ɓe? Sharia on fawi dépense ɓurde ɓeyngu maa, haa e ɓiɓɓe maa ɓen, haa e mawɓe maa ɓen, haa e ɓee siɓɓe ɗoo no wirɗen. Kono sharia on innaali ko haa sabakaari, mo bee jonnataa ɗum, ñande o ñande, maa lewru ndun, maa hitaande nden. Honto référetoɗen, honto yiltoroɗen, tuugoɗen fii happugol dépense on? Bi ma'rufin. Ko ko anndaa kon, ko ko aada yaari kon, ko ko wi'etee, "Ha, ɗum ɗoo doo no moƴƴi. Ɗum ɗoo doo, haray ɗum ɗoo doo, ɗum ɗoo ella alaa e ɗum ɗoo." Kala ko sharia on wi'i yo waɗe, wi'aali ko haa sabakaari waɗetee, ko anndirten ko haa sabakaari waɗetee ko aada on. Ko ɗum woni, wasi ɓe inni al aada muhakkama. Aada ko ñaawinirtee ɗum. Aada ko luwa. Si luutondiraali e Alqur'aana e Sunna e shartiiji waɗaaɗi hakkunde gollidooɓe. O wi'i, kono ko honde non o dépense waɗɗotoo? O addi shartiiji ɗin. Ma'a faqri man tajibu lahu wa ajzihi an takassubin, ko wondude e waasugol mo on ɗon dépense farlantoo. Ɗi ko mo dépense farlotoo e hoore mum, e mo dépense on farlantoo. Maanaa ko dépenseteeɗo on. Wondude on dépenseteeɗo yo taw hara ko baaso. E wondude e ronkugol mo waawude ɗaɓɓude no faggitora nguure. Ajizu an takassubin. Jooni, yardi, jooni, oo ɗoo mo wi'aaɗo yaa dépense. Be ndaare taw ene o ko baaso. Ii. O mara. Tawi o mara mbuuɗi waaliiɗi. Himo waawi faggitaade. Maanaa ko sagataa, himo waawi yahude waɗa manœuvre-yaagal. Mo waawi rondoyaade Madina wi'a kote kote. Mo waawi puusde saret. Mo waawi yahude ƴawna birik ka santieeji, kippina, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗa. Takassub. Ma mo waawi yaade janngoya métier, o jannga menuiserie, ma o jannga soudure, ma o jannga goɗɗum goɗɗo métier, o heɓa ko o wuura. Tawa ñallal bee o yahay o golla, o heɓa dépense ngal ñallal. Ɗum takassub. Tawa o waawataa ɗum kadi. Tawi ko honɗum haɗi o waawa? Ɓen, masalan, zamin. Ko imo jukki, imo jogii nawnaare, duumodunde e mum, maa ko jukkuɗo, ko taagu mansenjo, maa ko boofoojo, maa ko bunɗo, maa ko taƴa juuɗeejo, sifo wano ɗum. Tawi, si tawi non naa ɗum fof, tagude ndin fof no timmi. Kono sabu fowre tun e ɗuma, o jooɗike, o waɗaali takassub. Yarni hara no fay ma ya dépense mo ɗon. Ah, ɗon no yeddondira, woɓɓe no inni, no farli ma. Si tawi, e misal, golleeji wonɗi fewnditiiɗi ɗin, gastooɗi gollaade ɗin, on himo ɓuri ɗum. Onon suudu ndun, ɗum ɓuri gollugol sifa ɗin golleeji. Masalan, ko yaagol wiidita hurgooji, yaagol loota hurgooji, ko yaagol golle ñidduɗe. Ɓe wi'i si ko non, haray no waɗɗi ma ya dépense mum. Si ta jaasin ta siɗɗo mi, ko siɗɗo kaari ni, dara ɗo, o ko musiɗɗo Alaaji kaari en ni. Kanko woni waɗde ɗe golle ɗo. He? Allahu akbar. Awa aduna hewti nokku. Siɗɗo maɓɓe kamɓe wawata ɗum annaade o. Ko ɗon haray no waɗɗi. Amma non si tawi golle yerondirɗe e makko no woodi, o jooɗike o inni min ko ataya mi ñallata yarde ɗo, mi yahata e nokku, ɗum waɗɗaaki. Tawi golle no woodi un peu partout, golle ɗe tawata si o golli ɗe hersinaaki, haray ɗum waɗɗaaki. Ɗon go'o mi ma'ana dépenseteɗon yo taw o mara, o wawata faggitaade. Sharti ɗimmo on, wa idha fadala an quti nafsihi wa zawjatihi wa raqiqihi yawmahu wa laylatahu wa kiswatin wa sukna. Haray yo taw kadi an wi'aaɗo ya dépense on, taho a ƴetti taho fii nguure ma on an, e nguure ɓeyngu ma, si a mari jiyaaɗo e nguure makko, ɗun ɗon a pottini ɗun ɗon. Ko holtirton kon kadi ittaama, ka hoɗoton ɗon ittaama. Luttoyi. Ahaa, kon ko lutti ɗon, ko ɗon wi'a ya dépense. Ɓee ɓe wi'a lintaaɓe dow ga ya dépense. Ko si luttoyi, si luttaali, fawaaki ɗum. Sharti ɗimmo on. Na sharti arano on dépenseteɗo on yo taw o mara. Dépensoowo on yo taw himo mari ko yonanta mo kanko e yimɓe suudu makko ndu ɓeyngu nden, ɗum ko ɓeyngu makko e jiyaaɗo makko on. Si luttoyi non ɗon, fuɗɗoroye hombo? Fuɗɗoroye ɓiɗɗo makko on, ara mawɓe makko ɓen, ɗon kadi no ɓe yaari non, si aroya siɓɓe ɓen. O wi'i, min haasilin, immorde e jawdi woodundi, aw mutahassilin, maa heɓotoondi, heɓoroori seeɗa seeɗa. Jooni kanko oo ɗoo wi'aaɗo yo dépense. Tawa himo mari jawdi waaliindi, haasil, ndin ɗon hindi woodi. E ndin ɗon jooni, si fereeji makko ɗin kanko, laabuddaaji ɗin fof, kanko e ɓeynguure makko nder suudu ittaama, luttay, kon ko luttata ɗon, ko ɗun ɗon yo dépense ɓee lintaaɓe ton. Maa alaa waalaaki fewndo ɗoo, kono no ara, no arde seeɗa seeɗa, imma ko julayaaga. Ɓen mutahassil, huwa ma yujadu min tijaratin wa ijaratin wa wazifatin. Jooni ko heɓorta, on tigi no mari, wi'en, magasinji cuuɗi no luwa. Ɗun ko ardoojun seeɗa seeɗa. Hassil. Parce que lewru bee o yoɓee, lewru bee o yoɓee. Gasa jooni ka fuɗɗor lewru o maraa e huunde, kono kala no lewru haray o heɓi. Maa ko fonctionnaire jo ko yoɓirtee ɗoo par lewru lewru. Kono so yoɓaama, fereeji makko ɗin fof mo waawi ittugol ɗon lutta. Kon ko luttata ɗon, ɓee ɓe o fawti dépense, ɓee ɓe o doit faweede dépense, ɓe ittoya ɗon. Maa ko iman julayaagal, maa ko luwingol, maa ko golle. Ko ɗun woni mutahassil, no arde seeɗa seeɗa, no sinta. Ɗun non, si tawi fereeji makko ɗin yaltay, haray waɗɗike mo dépensugol ɓee ɗoo. O wi'i, "Laa min ra'si maalin." Dépense maɓɓe fawataako on tigi si tawi ko e hoore manankun on o ittata. Maanaa jooni ko njulaajo. Si tawi o dépensay ɓe, ko e ko hoore manankun ko woni yiltite kon, ko so itti ɗon. Fawaaki hara ittugol mo ɗon. O wi'i, "Wa thamani milkin," maa coggu yeeyitugol ko jeynoo. So o dépensay ɓe, ko ɓe o yeeyita suudu makko ndun, maa teereeji makko wonɗi nokkaare, maa otowal makko ngal, maa motooru makko ndun. Ɗon kadi haray waɗɗaaki. Waɗɗaaki en tawi o yeeyitu galle makko ɗen fii yo dépense ɓee wi'aaɓe ɗon. Wa alati san'atin, ma alahun kun o gollirta kun. Jooni ko masalan ko himo jogii otowal, ko ngal o woni e deebirorde, ko ngal o woni e gollirde. Waɗi taxi. Maa ko beenuwal, ko ngal woni e addoyde piiji, o heɓa ɗon. Ko hara jooni ko si o yeeyitii ngal ɗon, o heɓa ko dépensira ɓeya, waɗɗaaki mo yeeyitugol. Ma kala alahun kun o gollirta ko ɗon, ko kun ɗon o woni e gollirde, o heɓa. Si tawii ko kun gollata kun yaltina kon no waawi yonude dépense makko kanko e ɓeynguure makko ka suudu luttoya, ko o dépensira ɓeya, waɗɗike mo. Kono si ko kun alahun ɗon tigi yeeyitetee, haray waɗɗaaki. Tayib. O wi'i, "Wa man lahu warithun ghayru abin." Mo no mari ronoowo, hara naa ben makko. Fa nafaqatuhu alayhim. Haray dépense makko on no fawii ɓe. Ala qadri irsihim, embere ndondi ko ɓe ronaynoo mo kon. Si tawi goɗɗo woni baaso, himo mari ronayɓe mo, tawa naa ben makko, itten ben makko. Tawa si o maayi, himo mari jawdi, ko ɓen ɗon arata rona. Jooni non ɓay o maraa, dépense makko on ko hombo fawi? Ko ɓen ronayɓe mo. Ɓen kadi ko honno ɓe fawirtee dépense makko? Ko embere geɓe ko ɓe ronaynoo kon. Al-ghurmu bil ghurm, ɓay si no woodunoo, so on ari on en, menen ko siɗɗo amen, min ko men neene gooto, donc, awa, min mi feccere jawdi ndin ko min. Tawi ɓay jooni kadi ko tanaa on, an feccere tanaa on ko a rondoto. Misal mun, si tawi jooni goɗɗo woni baaso, himo mari nden himo mari musiɗɗo yumma gooto. Ɓe yiidaa baaba. Himo mari kadi musiɗɗo goɗɗo goo, yumma gooto, ben gooto. Ɓee ɗoo kañum no mari. Wi'ɗen dépense makko on ko ɓee ɗoo fawi. Ko honno ɓe senndita dépense on? Naa ɓe fecci hakkunde dey. Yumma gooto makko on ko jeegaɓal. Ko un sixième o lanndaa yo addu, o ƴantata. Ɗeya pecce jowi, ko neene gooto, baaba gooto makko on an fawaa. Ɓay si ko jawdi o marnoo, ko ɗum ɓe ari ronugol, ko non ɓe ronirayno. Ko ɗum o wi'i ɗoo, ala qadri irsihim, embere ndondi maɓɓe ndin. Masalan, o inni fa alal ummi thuluthu wa thuluthaani alal jaddi. Si tawi jooni neɗɗo maayi, afwan, neɗɗo woni baaso, himo mari neene, himo mari soro, soro makko no ɗon, ben ben makko, ben makko maayino, ben ben makko no ɗon, yumma makko no ɗon, ko ɓee ɗoo mari, ɓee ɗoo mo ɓee no mari moyen. Jooni ko honno dépense makko on senndirtee hakkunde maɓɓe? Yumma makko ko tataɓal fawetee. Soro makko ƴetta tataɓe ɗiɗi. Maanaa jooni si tawi ko 3 millions yonata mo par mois on, yumma makko ko 1 million fawaa. Soro makko 2 millions. Ɓay si ko kanko marnoo 3 millions o maayi, si ɓe ari ronugol yumma makko ko 1 million ronata, soro makko rona 2 millions. Idan, no tonooji ɗin senndirtee non, ko non kadi tanaaji ɗin senndirtee. Laaɓii ka? Wa alal jaddati sudusu wal baaqi alal akhi. Si tawii jooni kadi neɗɗo o maayo, afwan, neɗɗo o, ɓay tun woni ɗo ko senndugol jawdi, ɓen ka mayɗen men woni naɓirde. Si neɗɗo woni baaso, tawa himo acci pati makko. Yani pati makko no ɗon kan, afwan, pati makko no ɗon, pati makko ko alɗuɗo. Himo jogii musiɗɗo, neene gooto, baaba gooto, gorko. Ko no senndita dépense makko on e hoore maɓɓe? Ɗoo kadi, pati makko ko jeegaɓal lanndetee. Ɗeya pecce jowi luttuɗe ko musiɗɗo makko on. Tayib, jooni non si wi'a on musiɗɗo makko kadi hara ko ɓe yumma gooto tun, anndi on kadi ko jeegaɓal. Jooni ko honno ɓe senndirta? Pati makko ko jeegaɓal heɓayno, Neene gooto makko on ko jeegaɓal heɓaynoo. Jooni non ko yo ɓe ƴante, yo ɓe dépense mo. Ɗoo, ɗen anndi raddu waɗayno. Si tawii no hara o accu jawdi, o acci jooni miliyon 6, o acci pati makko, o acci neene gooto makko, naa ɓe baaba gooto, woni ko gorko, woni ko debbo. Si ɓe arii, pati makko ko jeegaɓal 1 million. Siɗɗo makko on ko jeegaɓal 1 million. Lutti 4 millions. On 4 millions on ko honto naɓetee? Wi'ɗen ko yo ɓuri selde kon, konngol karamokooɓe ɓen ko ɗun waɗi raddu e maɓɓe. Ɓay no geɓe maɓɓe no fota, maanaa ko ɗin ɗon, on 4 millions ko mo ɓe 2 millions, 2 millions. Idan ɗoo kadi si tawii ko dépense, tawi ko 6 millions, ko yo ɓe senndu ɗi ɓe fota. Ɓe ƴettay mo ɓe 1 million, 1 million, fawete 1 million, 1 million, ɗun ɗon ko fardan. O fawe 2 millions, 2 millions raddan. Maanaa no tono on sennditeno ko non tanaa on senndirte. O wi'i kono, "Wal abu yanfaridu bi nafaqati waladihi." Amma baabiraawo, kanko o weddoray dépense ɓiɗɗo makko on. Si jooni goɗɗo o maayi, afan, goɗɗo o, mayde de ɗo ka problème ka senndugol jawdi ɗo. Si tawii goɗɗo woni miskiino, himo mari baaba, baaba alɗuɗo, himo mari soro alɗuɗo, himo mari neene gooto ɓe alɗuɓe. Dépense makko on, kanko ɓiɗɗo on, ko hombo fawi? O wi'i ko ben makko tun. Ben makko sen, "A waree ga jooni, hara ɓiɗɗo an on jooni, e min mi dépensay mo ɗo haa sabakare, onon kadi waɗon ko lutti kon." Kanko tun. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi." Baabiraawo on doit dépensude few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno kadi sonnaajo Abu Sufyana, o inni, "Khudhi ma yakfiki wa waladaki." Ƴettu ko no yone an e ɓiɓɓe maa ɓen. Ɗun holli wonde dépense ɓiɗɗo on ko baabiraawo on fawi. O wi'i, "Wa man lahu ibnun faqirun wa akhun musirun." O wi'i mo no mari ɓiɗɗo baaso e siɗɗo marɗo, fala nafaqata lahu alayhima. O wi'i haray dépense makko fawaaki ɓe kamɓe ɗiɗo. Tawi, jooni neɗɗo no mari ɓiɗɗo, ɓiɗɗo maraa e huunde. O mari neene gooto, baaba gootoojo, patron. Kanko non o maraa. Dépense makko ko hombo fawi? O wi'i fawaaki ɓee ɗoo ɗiɗo non. Fawaaki ɓiɗɗo makko on sabu ɓiɗɗo makko on maraa. Fawaaki siɗɗo makko on sabu siɗɗo makko on, neene gooto makko on no wirnaa ka ndondi sabu ɓiɗɗo makko. Ɓay si o marno kanko, hara ko kanko marno. O maayi. O ɓiɗɗo makko baaso ɗoo jaɓataano siɗɗo makko marɗo on rona. Ɓay o sakkotono mo ka ronugol. Ɗoo kadi, ka dépense kadi yo sakko. Oya jooɗorani. E, koto, on wallataa lan yo, on ko milliardaire ɓe. Ɓiɗɗo maa on no ɗon. Anndi o ɓiɗɗo an alaa goɗɗum. Ahaa, ya anndi si tawii no a marno goɗɗum a maayi, si mi arino ronugol ɗon, o ɓiɗɗo maa mo maraa goɗɗum ɗoo innayno, ee, min ko ben an maayi ɗoo, ko min ronata potte, bappa potte. Ɓay jaka si ko tono on mi heɓataano, ɓiɗɗo maa on fii kala ko baaso o sakkotono lan, tono on kadi mi alaa e naɓirde ton fes. Ɗoo non ko en faamu, ko ko farli wonde nge wowlude ɗoo. Farilla on, si o moƴƴike e makko tun, o dépensi mo, haray ella alaa. Kono si o wiigol, si o dépensaali, bee o nange, mo jogii bakkaatu hakkunde makko e Allah, yawmal qiyaama, o hasboyte, ɗun haray alaa dey. En faami ɗoo ka? Buy no wi'no, "Min o wallaali lan, min o wallaali lan." Tawa farlanooki. No woni non no accira kadi piiji farliiɗi, tawa watta, tawa on tigi dépense makko on no fawi ma, saloɗaa dépense ɗum, tawa ko yaa o toro e juulirɗe, awa hara ɗoo min ari doomugol, min waɗi, mi wattiri ni. Ɗum no fota wattane ila muraadu moƴƴo. Tayyib, o wi'i, "Wa man ummuhu faqiratun wa jaddatuhu musiratun fa nafaqatuhu alal jaddati." O addi ɗo piiji nanduɗi, si a wattanaali la, a hinnay haala makka no piyondiri, kono no serti. O inni mo no mari kadi yumma. Yumma makko ko baaso, maraa huunde. Kono mo mari pati. Pati makko non ko patron. No mari jawdi. Dépense makko on ko hombo fawi? Dépense makko on ko pati makko fawi. E hoore yumma makko wirnay pati makko ka ndondi. Wirnay ka tono, kono wirnataa ka tanaa. Ɗaa e ɗaa seedi. Ɗaa ɓiɗɗo on wirnii siɗɗo baaso on, tawi jooni siɗɗo makko alɗuɗo on, ɓay ɓiɗɗo makko baaso on no ɗon, dépense makko fawaaki siɗɗo makko, neene gooto makko patron on. Ɗoo, yumma makko ko baaso, pati makko ko patron, kono dépense makko on waɗɗike e hoore patron. Ko no sendi. Ko amuday nasab. O yeetinoke en to, mo ittintinni. Ɓe on tigi iwi e mum ɓen. E iwɓe on tigi ɓen, ɓee ɗoo ko exceptionnel, ɓee ɗoo dépense on no fawi. Woni on tigi ko wirnaaɗo, woni o wirnaaka. Ɓaawo ga o wiino en, o wi, hajabahu mu'sirun aw laa. Yiltoɗen ɓaawo ga. En faami ko ɗon sendi hakkunde masalaaji ɗin ɗoo ɗiɗi. Ka yumma e pati, yumma wirna e pati. Si tawii neɗɗo, neene makko no wuuri, pati makko no wuuri, so o maayii, pati makko ronotaa, ko yumma makko ronata. Kono so o waasi ɗi, tawi yumma makko maraa, pati makko no mari, ko pati makko ne'ata mo, pati makko dépensata mo. En faami ɗon ka? Tayyib. O wi, "Wa man alayhi nafaqatu Zaydin, fa alayhi nafaqatu zawjatihi ka dhi'rin li hawlayni." O wi, jooni non mo dépense fawi fii waɗangol kaariijo Zayd. Waɗɗo tun Zayd, ko misal. Si tawi jooni a innaama ya dépense e ben maa, ɓay ko waasuɓe, dépense maɓɓe on fawike ma. Dépense sonnaaɓe maɓɓe ɓen kadi fawike ma. Hay si na yumma ma. Siiniraaɓe yumma maa ɓen. Non, min ko ben an tun mi dépensata. Ko ɓay kamɓe ɓe jomboy ɗo jiwu, kamɓe ɓe woni beeraaɓe, ɓe jomboy ɗo jiwu, min do mi dépensata on ɗon fes. Laa. Sa rondike lekki, a rondoto ko fiini kon. Sa a dépensay on tigi jooni, si ko ɓiɗɗo ma kadi, sa a dépense ɓiɗɗo ma baaso fawike ma, dépense ɓeyngu makko kadi fawike ma. Sa rondike mo tun, a rondoto ko o rondi kon. Ko ɗum woni ko raɓɓiɗi kon. O wi, "Ka dhi'rin li hawlayni." Wano muyninoowo, dhi'r ko muyninoowo. Muyninoowo, si a fawtike muyninteeɗo on, a fawtoto muyninoowo mo on, kono ko e nder duuɓi 2. Kanko o wi e nder duuɓi 2. Ko selli kon, na duuɓi 2 wona e waɗeede taqyid. Ɗum ɓuri sellude. Ko hatonjingol boobo on, fannin boobo on no hatonjini e muynugol. Tawi si o muynaali, haray mo jogii problème, ko beru ɗum ɗon, parce que no woodi boobooɓe goo, ɓe muynataa duuɓi 2 timmuɗi. Ɓe muyni hitaande feccere tun, haray halas. Haray ɓe hatonjinaali muynugol hannde kadi. Ɓanndu ndun no kelɗi, no yeɗɗi, watti ñaamude kala ko njanɗuɗo ñaami, haray halas yeeso ton. Nden feccere tan luttuɗo ɗum fawaaki on tigi dépensugol on wonɗo e muyninde. No woodi ɓiɓɓe goo, ɓe muynay duuɓi 2, tawa haa jooni ɓe hatonjini e muynugol, puisque kun pelɗi, kun nawnay, kun ko, yani, kun ñonfi, kun ñooki. Ɗoo kadi hay si ko wonoyi duuɓi 3, haray no fawii mo dépensugol debbo on fanni mo muyninde. Puisque ko hatonjingol muynoowo on wona e ndaarede. Tant que mo hatonjini e muynugol, o gasataa e ɓaawo muynugol ngol, haray bee muyninoowo on dépensé. O wi, "Wala nafaqata ma'a ikhtilafi dini." Dépense fawaaki non wondude e luutondirgol diina hakkunde dépensoowo on e dépenseteeɗo on. Si tawi ɓiɗɗo on tigi on ko keefeero, ko baaso kadi, fawaaki mo dépense makko. Si ben on tigi ko baaso keefeero, fawaaki on tigi dépense makko. Yani, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa alal warisi mislu dhalik." Ko ni no ndondi ndin no yaarata non, ko non dépense on kadi yaarata. Si tawi ɓe ronindirta, haray dépense oɗa fawaaki oɗa. No wi'ira non, "Al ghunmu bil ghurm." Kono no tonooji sendirte, o ko non tanaaji sendirte. Say non ɓe kafa tono, ɓe ɗo a kafde kadi tana. O ittindini, o inni, "Illa bil wala'i." Sina hara ko wala'u. Wala'u hay si diina kan no luutondiri, dépense on fawoto. Bi maana mun, si a rinɗini jiyaaɗo maaɗa keefeero, wala'u makko on ko an jeyi. Si o wonoyi baaso mo maraa fus, dépense makko no fawi ma. Sa woni baaso mo maraa fus, dépense ma on no fawi mo. Ɗo ittintinna ko sifa honɗum, ko fii honɗum? Hato gine dartugol moƴƴi. Masalan, kono kanko ni o addiri mo ɗo. Mi waɗaali tahqiq moƴƴi lugguɗo fii masala on ɗo. Ko honɗum o ittintinniri wala on, kono kanko non o addiri. Kono haqqilanɗen no ɗe lannaa jaɓude moƴƴi. Sabu no naam, wala ko goonga, ko jogii doole, ko rondirte. Kono lan maaki, wala on no wa'i wa nasab. O wi, "Al wala'u luhmatun ka luhmati nasab." Jooni, mushabba e mushabbaha bihi, man huwa aqwa? Al mushabbaha bihi. Mushabbaha bihi aqwa min al mushabba. Kaari no wa'i wa kaari. E honɗum? E dokkal. Si ɗo, si tawi fanɗay okkugol ngol ko nandinaaɗo on, edi mo nandinaa on e mum. C'est que mo nandinaa mum ko ɗum woni original on. Ndee ɗoo nokkuure no wa'i wa ndee ɗoo. Almuhim, ɓay ko nasabu on waɗa woni mushabbaha bihi, on ɗon no wi'aama roninditaake si tawi diina luutondiri. Haray ko nandinaa kon min baabi awla, kono jooni jaɓane mo ɗum ɗoo taw. O wi'i, "Wa alal abi an yastardi'a li waladihi," no waɗɗii baabiraawo on, ɗum ɗoo sonnaaɓe fota e nande ɗum ɗoo goy. No fawii baabiraawo on ɗaɓɓugol ko muynana mo ɓiɗɗo makko on, wa yu'addiyal ujrata, o jonna muyninɗo on njoddi. No fawii baabiraawo yo ɗaɓɓu ko muynana mo ɓiɓɓe makko ɓen. Hay si neene on no ɗon, o hay si neene on no ɗon. Foti debbo on ko debbo tedduɗo, maa ko debbo waɗo wa yette soojo. A no woodi rewɓe tedduɓe, na almar'a sharifa, rewɓe tedduɓe goo, ɓe jaɓataa muyninde, ɓe ɓurni muyningo, ɓe no muusi ko ɗum a hee, menen, ɓe addoya debbo ko muynina ɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, kamɓe ko jibingol ngol. No gasa si tawii ko sifa ɓen wooduno fewndo ka rahimul musta'ara woni ɗoo, ka, yani, jooni reedu ƴettete naɓe halfinoye debbo goo, o reeda ton kanko, jibina ton. O wi'aaɓe ɗoo no ɓurni, on ko yo goɗɗo muyninan ɗum, kañum hay wakkilaaki muyningol ɓiɗɗo mun on. Miɗo anndi ɓen ɗon ɓe jibintaano. Ko ɓe fuɗɗuno reedude tun, ka reedu ɗum formi wo, ɓe inna e docteur ɓe ittee ɗum e annaɓon to. Ngol tuutugol e nawnugol e ɗum, a ɗum ɗon yo goɗɗo ƴettanan. Yoɓay. Wala kullin ɗum ɗon no wooduno gila neeɓi. No wooduno sonnaaɓe goo, ko sonnaaɓe tedduɓe, ko patronɓe, ko e cuuɗi, yani hittuɗi ɓe jeya, woɓɓe e maɓɓe jaɓataano muyninde ɓiɗɗo on. Ɓe wi'ayno ko yo yoɓe, ko yo moodi maɓɓe yoɓu ko muynana ɗum ɓiɗɗo mum on, kañum muyninta. Si tawii non hara ko sonnaajo woni muyninde ɓiɗɗo mum on, o ƴanta non moodi makko coggu ko woni muyninde ɓiɗɗo on kon. No daganii mo? Sonnaaɓe ɓen ɗoo naa ɓe jento ɗoo, no dagii. Kono naa ɓe nan non ɗum ɗoo. Dagii ka o wi'a, "Mi muyninante ɓiɗɗo maa on, kono a yoɓay lan." Yani holli wonde ɓiɗɗo on tigi tigi fewjugol ngol, jeyal ngal tigi tigi tigi, ko baaba on jeyi. Ko ɗum waɗi, hay si neene on no muynude, so ƴanti njoddi ko yo jonne. Kono enen aada men on yaaraa ɗum fes. Kono no waɗɗii non, gorko on yo danko neene boobo on, haa o heɓa ɓiraaɗan ko o muynira ɓiɗɗo maɓɓe on, kamɓe kafi ɓiɗɗo on. O wi, "Wala yamna'a ummahu irda'ahu, wala yulzimuha illa li daruratin ka khawfi talafihi." O wi moodibbo on, wota toŋan neene boobo on muyningol boobo mum on. Moodibbo on, wota toŋan ɓeyngu mum muyningol ɓiɗɗo maɓɓe on. Kono wota o waɗɗin e makko kadi bee o muynina mo. Maanaa mum jooni, si tawii ɓeyngu maa on o jibinanii ma boobo, himo faalaa muyninde mo kanko, inna, "Non, non, mi naɓay mo to o muynoya." Neene boobo on, giggol ko yiɗi ɓiɗɗo makko on kon, danke ko dankotoo, ko yurminta kon, debbo hay gooto waɗantaa ɗum ɓiɗɗo on. Kadi haray wonii senndirgol hakkunde ɓiɗɗo e neene mum. Wipputugol mo ɗon ina min mi yoɓay, mino mari ɓe muynanooɓe lan. La, wiyta haɗu ɗum de. Tawi ko faalaa ko muynigol ɓiɗɗo makko, yo muyni. Kono naa kadi yaa force mo, so o wii o muynintaa, naa wii, "Non, si a muyninaali mo, mi accitete." O itti, o wii, "Illa li darura." Sinaa hara ko loru, tawi woni obligatoire ko bee o muynina kanko. Wano honɗum? Ka khawfi talafi, wano hulugol tilfagol boobo on, boobo on jaɓaali muynude hay gooto. Kala sonnaaɗo muyninoowo addaaɗo, so ndaari mo endu ɗum o memataa. Tawi si neene makko muyninaali mo, ko mayde. Puisque o jaɓaali sonnaajo hay gooto. Ɗoo bee waɗɗinee yo muyni. Bee wiyete an sonnaajo, hay so mi muynintaa, mi mo ɓay, ɓe dankaaki lan, ɓe waɗaani, ɓe wattaani, mi muynintaa ɓiɗɗo an o. Tayib, adde ndaaren si en heɓay goɗɗo goo muyninoowo. En addii muyninooɓe, kono boobo jaɓaali, fes sinaa neene mum. Obligatoire jooni neene makko muyninay mo. Kono, walaha talabu ajril, ujratil misli. No woodani kanko sonnaajo neene boobo on, mo boobo mum jaɓaali muynoyde goɗɗo goo, tawi jooni forcé ko bee kanko neene boobo on o muynina boobo on, no woodani mo lanndagol njoddi yeru makko. O lanndoo ɗum hombo? Baaba boobo, moodi makko. Ndaaru o wi'i ɗoo ujratu misli, o wi'aali walaha talabul ujrati. O wi'aali himo jogi haqqe lanndagol njoddi. So hattuno ɗon, harayno ko problème. Puisque mo waano lanndaade ko o gaynata. O inna wala. Awa jooni min lewru no ko muynirta ɗoo ko 15 millions. Jooni Alla walli mo boobo jaɓaali goɗɗo goo muynude hay gooto sinaa kanko. O wi'a jooni o profita e ɗoo, o fawa gorko on, ko gorko on gaynata. O wi'i ko ujratul misli, njoddi yeru. Honno ujratul misli? Jooni yimɓe ɓe muyninanteeɓe yoɓa ɓen, adden ɗon wa yimɓe tato, hara ɓe ardaali nde wootere. Arden ine enen, onon ton, so on naɓude ɓiɗɗo mon muyninoygol, ko jelu yoɓoton sonnaajo muyninɗo on? O ina menen, lewru ndun meɗen yoɓa mo no 400 000, 500 000. Ok. On jaaraama, ɓen ɗon yaha. Nodden kadi goɗɗo goo. Enen, onon kadi, mi nanii wonde sonna mooɗon si jibinii, wonaa kanko muyninta, on naɓa yoɓon sonnaaɓe muyninooɓe ɓen. Hii, ko jelu? Ko 500 000 menen men yoɓata. Adden tammo. On no kadi ko 400 000, masalan. Ƴetten hakko non 450 000. Woni ujratul misli. Njoddi yeru wano ɗen golle ɗon, ko anndaa kon, wano ɗee golle mo golliiɗe, ko wano ɗum ɗoo yoɓetee. O yoɓee ɗum ɗon. Walaw arda'ahu ghayruha مجانا بائنا كانت أو تحته. O addi o wi'i, ولو, yani sonnaajo on no waawi ɗaɓɓirde njoddi e juuɗe moodi mum, ولو أرضعه غيرها مجانا, hay si tawi sonnaajo goo no waawi muyninde boobo on, hara boobo on jaɓay, tawa kadi on o ƴantataa njoddi hay huunde. Eyo. Ɗoo o yiltiti ɗun ɗoo, o addi law on yeddondiral no woodi. Bi maana, sonnaajo maa on, a toŋantaa mo muyningol ɓiɗɗo makko on. Hay si no woodi goɗɗo goo, sonnaajo goo muyninoowo mo, muyninoowo boobo on, hara ƴantataa mo njoddi, hara boobo on kadi jaɓay. Daganaaki makka toŋanaa neene boobo on, ɓeyngu maa muyningol boobo on, fii yaa naɓu mo o muynoya nokku goo, fii kala ton kadi a yoɓataa. Sabu honɗun e wi'i? Sabu ɓiraaɗan neene boobo on, ko nafata boobo on kon no ɓuri ɓiraaɗan goɗɗo goo. Yurmeende ko neene boobo jogani boobo on kon, debbo goɗɗo goo joganaaki mo ɗun. Ɗoo goo. A farlataa kadi yo neene boobo on yo muynin boobo on. Foti no woodi goɗɗo goo muyninoowo mo, hara yoɓintaa, foti ko yoɓinoowo. A farlataa, sinaa ko ko ittintinɗen ɗon, si tawii na hara boobo on jaɓaali hay gooto, sinaa neene boobo on. Jooni non o sonnaajo ɗoo, بائنا كانت أو تحته, woni o sonnaajo ko accitaaɗo fes, ko ɓe sertu. Jooni ko boobo, baaba boobo on accitii neene boobo on, boobo on no muynude, ko fii muynugol on ɗon wona e yewteede ɗoo, أو تحته, maa hara sonnaajo on accitaaka himo e ɓoggol dewgal makko ngal, fof ko gootu, alaa ko sendi. Ndee ñaawoore ɗoo ko wootere. Ko wonde baaba boobo on forsataa neene boobo on yo muynin boobo on. O toŋantaa mo muyningol boobo on. On no accida e neene boobo on. So o muynini, o lanndike njoddi, ko yo yoɓe. O forsaama wo, si boobo on jaɓaali muynugol goɗɗo goo, ɓay naa yo maayu. وإن تزوجت آخر, si sonnaajo on non jomboyii gorko goo, kamɓe ko non ɓe wi'irata. Jooni ɗoo ɓe sertu. Debbo on e moodi mun seedu, tawi debbo on no muyninde. Edda makko on timmi, tawi o entaali boobo on. Gorko goo jombii mo. فله منعها من إرضاع ولد الأول. No woodani moodibbo ɗimmo on, jombutuɗo mo on, toŋangol mo muyningol ɓiɗɗo on, ɓay ko oya gorko arano woni baaba ɓiɗɗo on. Fii honɗun? Sabu, yani, o dakmitataako mo dakamme fewnde o faalaa o, e no o faaliraa o, si tawii o yana muyninde ɓiɗɗo on. No waawi o hatonjina e boobo on, e habbe tawa mo muyninde taw. No fewndo taw min naa ɗun mi hilni, ko muyningol mi hilni. Tawi yo nattu boobo on ton ka baaba makko ton, gerto min ko an mi jombi, wonaa ko lekki kin tumi rondoto, mi rondotaako ki fiini kon. Ɓay piindi no waawi yaade nokku goo. O wi'i, "ما لم يضطر إليها." Ɗoo nde boobo on wonaali obligé e neene mum. Si tawii jooni boobo on jaɓaali muynoygol goɗɗo goo few, jooni a jombitii debbo on. Debbo on ko muyninoowo. A inni, "Hey, oo boobo jooni nattu mo ka ben makko." O nattii mo ka ben makko. Ben makko ƴettii mo, naɓi, jonnoyi banndiraaɓe muuɗum, maa yumma mum, maa muyninooɓe yoɓe. Kono boobo jaɓaali fes. Kala endu ɓannaandu, mi anndaa, mi annduɗo mi woowi. Sifa ko Muusaa wannoo kon. Jooni haray a woni obligé an moodibbo debbo on, moodibbo keso on, bee jaɓaa o muynina ɓiɗɗo makko, mbayna ɓiɗɗo on maayu. Woni, اضطر الولد إلى أمه. En faamii ɗoo? Be haray hannde kadi on ɗoo debbo, o muynina ɓiɗɗo makko on ka moodi makko ɗimmo on. Feere alaa, kono si naa ɗum, yani haqqeeji Lislaamu, Lislaamu no senndiri, no labira. Jooni, ɓay a jombii debbo, kono ko haani, ko waɗee charte. Debbo ngin, ha, min ɗo wakkili jombaami, kono non mi yaada e booban on, mi muynina mo kadi. Haa tuma o enta o, si mi artira mo ka ben makko. Maqatil huquq inda shurut. O inna awa. So o wi'i awa, ɗon wi'ugol o e alaa ton. Maa gorko on inna, min non, si mi jombete, o boobo artataa e makko goy. Debbo on inna awa. Ɗo kadi haray lanni. Ko no foti définiseede, ado ɓe humugol dewgal ngal. Kono si ɓe humii dewgal, tawi ɗum ɓe wolaali fii boobo on, haray ko nde ñaawoore ɗo ƴettata, ko yo heddo ɓe wonda ɗon. Si gorko on jaɓii, si gorko on jaɓaali, ko yo boobo hootu ka ben muuɗum. Si o heɓoyi, o jaɓoyi muynoyde ton. So o jaɓaali muynude hay gooto, ɗum haray ko yo neene makko muynu mo haa enta mo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, o arsike en kadi gollitirgol, jaɓana ko on e golde kon. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.